Haino hai bisi 17 omorni khoroksa Tiprajwk sikli chwrai romphrejakmani koktwma. Phiyaba kebono sakhe bwtharwi khibinani damrokmung rwmani bai kebono sarakliya romphrejaknai sikli. Haiphano patimungni talthamni yagulo romphrejaknai sikli ogwnang wngmani yagulo nukhungni borokrok sawi manwi chasalo romphrenai siklani mungwi thanao khlaijakha FIR. Koksilsamung manmani yagulo chasal horo Rajen Molsomno romkha Teliamura thanani police. Hasteo thakliya kaisani yagulo kaisa chopropjakmani, bwtharjakmani tei romphrejakmani patimungni koktwma. Haino hai bisi 17 omorni khoroksa Tiprajwk sikli chwrai romphrejakmani patimungno twiwi tungphlajak Teliamura thana amchai. Phiyaba kebono sakhe bwtharwi khibinani damrokmung rwmani bai kebono sarakliya romphrejaknai sikli. Haiphano patimungni talthamni yagulo romphrejaknai sikli ogwna wngmani yagulo nukhungni borokrok sawi manwi chasalo romphrenai siklani mungwi thanao khlaijakha FIR. Koksilsamung manmani yagulo chasal horo Rajen Molsomno romkha Teliamura thanani police. Koktwmao saimanjakha laithangnai August talo nogo kebo kwrwi sini Teliamura thanani bisi 17 omorni khoroksa Tiprajwk sikli chwraino romphrekha amchaini bisi 30 omorni khoroksa sikla. Phiyaba kebono sakhe bwtharwi khibinani damrokmung rwmani bai kebono sarakliya romphrejaknai o sikli. Aboni yagulo uram uramno buma buphasong nogo kwrwi sini borokni nogo thangwi o sikla bisi 17 omorni o sikli chwraino romphремani koktwma. Aboni yagulo patimungni talthamni yagulo romphrejaknai sikli ogwna wngmani yagulo nukhungni borokrok sawi mankha patimungni koktwma. Paithago chasalo Teliamura thanao phaiwi romphrenai siklani mungwi FIR khlaikha nukhungni borokrok. Koksilsamung manmani yagulo chasal horo Rajen Molsom mungwi khoroksa siklano romkha Teliamura thanani police. Bini sakao under section 376(1)/506 IPC tei POCSO Act kerongo khlaijakha koksilsamung. Koktwi salo Khowai Hangkhor Dorbar nogo tisanai bono Teliamura thanani police. যে সন্ধ্যের সময় আমরা একটা লিখিত কমপ্লেন পাইছিলাম, সেই কমপ্লেন মোতাবেক আমরা কেস রেজিস্টার করছি। হচ্ছে তেলিয়ামুড়া থানার 147 নম্বর case, under section 376, আর একটা হচ্ছে 506 IPC, আর একটা হচ্ছে পক্সো অ্যাক্টের 4, সেকশন 4, এই মোতাবেক কেস লইছি। তারপরে আমরা যে আসামি তাকে অ্যারেস্ট করছি, ইনভেস্টিগেশন চলছে এখন। স্যার, কী কারণে মূলত আসামিরে গ্রেপ্তার করা হয়েছে? ওই তো অভিযোগ মূলে। কিসের অভিযোগ? অভিযোগ, সে একজন নাবালিকার সাথে সম্পর্ক করছে, শারীরিক সম্পর্ক করছে। তো এরকম প্রমাণ পাওয়া গেছে, তো সেই মোতাবেক আমরা তাকে অ্যারেস্ট করছি। কালকে তাকে কোর্টে প্রডিউস করা হবে। স্যার, আসামির নাম? আসামির নাম রাজেন মলসম, বয়স 30, বাড়ি হচ্ছে দেবথাকপাড়া, তেলিয়ামুড়া থানা। তো কবে নাগাদ ঘটনা হয়েছে? এটা অগাস্ট মাসের। তো স্যার, অগাস্ট মাসের ঘটনা, তো এখন থানায় মামলা করলো, এই বিষয়টা নিয়ে কি করবেন? এতদিন পর মামলা করা হয়েছে। এটা তো মানুষের, দেখো, এটা তো অনেক সামাজিক লজ্জাবোধ থাকে। আর মহিলা সংক্রান্ত ব্যাপার তো অনেক সময় কইতে চায় না অনেক সময়। বর্তমানে কি? হ্যাঁ, প্রেগনেন্ট। মেডিকেল হয়েছে, অর্ধেক অর্ধেক কমপ্লিট হয়েছে। Koktwma swijakmani joratwi chasal horo Teliamura sakamnogo bwrwi sak nainai kwrwini bagwi romphrejaknai siklino medical test khlai manliya wngmani koktwma. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.